Sadhubad dinei di. Sadhu, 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 sadhu. Sadhu, sadhu. Bekkune boi thangbo. Hello. Jai hok, ami ekkan punyo songkha hobatte je. Ami bekkune hobor pei. Ami bekkune hobor pei, amar Ramattara Bono Biharot ami bigoto 11 bojor age dhuri ami Biswa Santi Poribar ekkan tuli. Siyan amar 6 nombor sattan ami jogole aja guri bodoi December majo bidire ami se sattan dalaiyot bebosta guri paribong. To siyanor uddesho gurinei Poschim Kebar Adamor nibasi Mrs. Prabha Chakma dagi, ma babor uddesho gurinei 50,000 tenga, 50,000 tenga ebong mar uddeshe 50,000, babor uddeshe 50,000 gurinei mot 1 lakh tenga tara ecche sroddha dan dibe. Ami bekkune tara ecche sadhubad guri di. Sadhu, sadhu, sadhu. Jai hok, ami tare sadhubad prodan guri. Amar ei tritiyo dinot Buddho murti dan, osto poriskar dan, Iyot sombhoboto prani dano age. Tar pore hajar prodip dan sumutto nana babotte dan loinei ama ecche onusthanan. Te ecche titiyo dinot tara Palasingor pokkottun Rupok babu te bekkunor pokkottun Trisoron Ponchosil prarthona guribo, mui tare pujoli gorongor, Trisoron Ponchosil prarthona gorongor. Ecche tubo iye bap-bei ma-bon lokkun bekkune. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa hobong bego agede. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Okāsa vandāmi bhante saṅgho, dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Dutiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho, dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho, dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Bhante saṅgho, saṃsāravaṭṭa dukkhato muñcituṃ nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma, anukampattva sīlaṃ detha no bhante saṅgho. Dutiyampi bhante saṅgho, saṃsāravaṭṭa dukkhato muñcituṃ nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma, anukampattva sīlaṃ detha no bhante saṅgho. Tatiyampi bhante saṅgho, saṃsāravaṭṭa dukkhato muñcituṃ nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma, anukampattva sīlaṃ detha no bhante saṅgho. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagahaṇaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Upasok upasika brindo, ebar din mane prottek din ja manuj ejon, biswo santi pegodar uddesye sroddha tulabo din mane. Karon jebo biswo santi pegodar surabo order dibo Thailandot, bek thik thagor, aje tenga lakkon, ja je din man tulibong tumi tenga tulo biswo santi pegodar uddesye. Biplop, oi Biplop. Ar bibhinno jagat tulo, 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 tuli do. Dara thaga, tuli do, tuli do. Tulo ole atta chori indi ani jodi aon, tulo ole indi samnendi ani dibo. Tinbar namo tassa bhagavato arahato ho. Buddho murti dan. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussāhi pūjanatthāya imasmiṃ vanavihāre dānaṃ demi ca patiṭṭhāpemi. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussāhi pūjanatthāya imasmiṃ vanavihāre dānaṃ demi ca patiṭṭhāpemi. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Tatiyampi mayaṃ bhante imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussāhi pūjanatthāya imasmiṃ vanavihāre dānaṃ demi ca patiṭṭhāpemi. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotu ti. Sādhu, sādhu. Astaporiskar dan. Mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānena anāgate eti bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānena anāgate eti bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānena anāgate eti bhikkhu bhāvāya paccayo hotu ti. Sādhu, sādhu. Akash Pradip, na, Biswa Santi Debota uddecche tenga dan. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ Biswa Santi Debota uddecche taka dānaṃ dema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ Biswa Santi Debota uddecche taka dānaṃ dema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ Biswa Santi Debota uddecche taka dānaṃ dema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotu. Sādhu, sādhu. Kapparukkhaṃ dan. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kapparukkhaṃ āyasmantaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me puññaṃ sabbalābha paṭilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kapparukkhaṃ āyasmantaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me puññaṃ sabbalābha paṭilābhāya saṃvattatu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kapparukkhaṃ āyasmantaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema. Idaṃ me puññaṃ sabbalābha paṭilābhāya saṃvattatu, nibbanassa paccayo hotu. Sadhu, sadhu. Toi maj iri dibatte bine se majjun. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ majjho cīvaraṃ dānaṃ dema, idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ majjho cīvaraṃ dānaṃ dema, idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ majjho cīvaraṃ dānaṃ dema, idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbanassa paccayo hotu. Akash prodip puja ba dip puja je mombatti ami utsargo. Mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodhasamāpattito uttaritvā niṭṭhinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassa padīpena iminā akāsa dīpena devalokassa sulānami cetiyaṃ tathāgatassa kesadhātu tathāgatassa dantadhātu uddissa pūjemi. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodhasamāpattito uttaritvā niṭṭhinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassa padīpena iminā akāsa dīpena devalokassa sulāmani cetiyaṃ tathāgatassa kesadhātu tathāgatassa dantadhātu uddissa pūjemi. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodhasamāpattito uttaritvā niṭṭhinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassa padīpena iminā akāsa dīpena devalokassa sulāmani cetiyaṃ tathāgatassa kesadhātu tathāgatassa dantadhātu uddissa pūjemi, pūjemi, pūjemi. Sadhu, sadhu. Mayaṃ bhante saṃsārakantaro sabbadukkhado mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya kammañca kammavipākañca saddahitvā tisaraṇena saddhiṃ pañcaṅga sīlāni samādayitvā mama paralokagata ñāti samūhassa ca mama kalyāṇamittañca devamanussānaṃ sabbasattānaṃ hitatthāya sukhatthāya puññatthāya imāni buddhabimbaṃ dānāni, imāni aṭṭhaparikkhāra dānāni, imāni pegodar uddisse taka dānāni, imāni akāsa padīpa dānāni, imāni sahassa padīpa dānāni, imāni matsya cīvara dānāni, nānāvidha dānīya vatthūni, āyasmanto dakkhiṇodakaṃ siñcitvā dānaṃ dinnaṃ taṃ etha sukhaṃ paribhuñjantu. Pani dalo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Unnāmi udakaṃ vaṭṭaṃ, yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathāvārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā ca amhehi tumhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā sabbe sattā sabbe bhūtā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ anumodantu. Ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu dhammadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu amhākañca paraṃ. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Sudiṭṭhiyā na saṃvaññe saṃyuñjehaṃ, sudiṭṭhiyā dānādi saṃyutto homi. Pasannā lokasammatā suvaṇṇatā sucariyatā susaṇṭhānaṃ surūpatā. Ādhipacca parivārā lābhiyṃ jāti jātiyaṃ. Sallabhiyā mahātejā gambhīrā sāgarūpamā sabbadhammino tegohaṃ bhāveyyaṃ jāti jātiyaṃ. Devā vassantu kālena assa sampatthihetu ca. Phīto bhavatu rājassa lokassa bhavatu dhammiko. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Petā loke tiracchānā niroyo ca abhisitu, hīnā kule na jāyāmi jāti jāti bhavābhave. Vasundharā devabhūmi saddhiṃ katvā samāgatā, idāni kusalakammāni puññe janatā. Vasundharī sakkhī hotu bhavatu hitāya. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu, sabbadukkhā pamuccantu, nibbānassa paccayo hotu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassāno bhagavato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cemanirajjhanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananāvito. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā. Dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakāṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre. Bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci. Devotthānapaṭighātāya nāyaṃ dukkhamicceyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ esaekaputtamanorakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñcānupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Hello. Buddhore, Dhammore, Sanghore sroddha chitte bondona gorongor. Srabok Buddho Bhagabantore bondona. Toi 28 koti pujabo sroddheyo Bhagabante ona hoite suru oye. Ei tumi je prarthona gorobor mahattoan, se ekko boiyot elo, sroddheyo Bhagabante hoide, se boibo padot hoide, 28 koti puja punyoan arombo gori dilun hoi. Porobortine togade togade bibhinno jagat oi British sene somiye goi ekko boibo banettun, se boibo. Bhagabante boibo nangano hoi, Hong Muda hoi, Dharmaraj boibo legede, se boibotte agede hoi. Bohut purana boi. Ei te sottene hoi, ta je oi, se ja, tumi prarthona gora obo jene je, 28 koti daner mahatto. Ei sen pele suru gori dede. Bhagabante hoide, jara sroddha guri 28 koti puja guriba, obada punyo obo hoide. Jen naki mane loge gele ayu borno suk bol abo, ebong debologot gele dibbo ayu, dibbo borno, dibbo suk, dibbo jos, dibbo adhipotto lab oi. Ei se hoite bhante se age boi bono hade, bohubar to iye bhante. Randi pene pe se hoite oi suru, ei 28 koti pujabo. Jokke suru guri diye bhante, nitto hada, ei bindi ole tuli do hoi. Ei 20 jon, 25 jon, 30 jon bhante age manuj. Hoile hoile. 20 jon, 30 jon bhante. Bes hoi tobo hoile, ei 20 jon, 25 jon bhante hoile hoile. Jokke suru arambot. Jande atte te se be bhante nitto hodo, se punyoan, sroddha guri, keso dhatu, donto dhatu. Ei somoye naki oi Tabotinso sorgot Indro rajar netritte, ei se jottho jottho sulani so tara puja goron hoide, Bhagabante hoide. Je ei somoye lage na, sorgot o Indro rajar netritte keso dhatu, donto dhatu, tara puja goron je ei somoye. Se Indro rajar se sulani puja goron. Bhagabante hoide tara puja goron hoide. Debologoto puja goron, Buddho sulani. Ei somoye, ei se Bhagabante nitto hodo hokke. Ta boibo pene rei, Hong Muja, boibo nang, oi Dharmaraj boibo legede, sibe bo Burma sei Thal padat legi thoyon de, sittun onubad gocche de. Thal padat boi, Burmattun sibe boibo. Ei se hoite ei 28 koti pujabo suru guri de Bhagabante. Ta hoide sroddha guri gora hoibo. Sroddha lokkon hoide Bhagabante, chitte nirmolota, uccakangkha, udarota, sroddha lokkon hoide. Chitto nirmolota, monan uju guri, pon guri, bicche guri, guri, batti aa guri batte. Batti Buddho dhatu uddisse, donto dhatu, keso dhatu uddisse guri, chitto nirmolota, monan pon laibo, uju gurinei guri upotte. Uccho akankha, tomar otte uccho akankha te nirbanan oi jabo, uccho akankha te nirbanan. Nirban jodi akankha thai, manusso sompotti, manusso suk, Debo sompotti, debo suk enne seba hoide monotte. Sini podot puribo hoide. Uccho akankha, nirbanan akankha thelatte, se manuccho suk, debo suk sini podot pura monotte. Enne hoide. Lokko ode uccho akankha nirbanan lokko hoide. Nirbanan lokko hoide, se mane puri suk, debo puri suk, enne seba hoide. Uccho akankha, chitte nirmolota, uccho akankha, udarota, monan dangor no lagibo, hino mon, niso mon, ai, monan dangor lagibo, monan dangor, ei senotte punyo ham guri parong. Ei sroddha dangor oi jabo, je prarthona goro siyan, to boibo pai. Ei se hoito, se age, se boibo pai, Akash puja age, pagori jemai, punyo goribo, ekka pagori jemai jemai. Ei se boibo hene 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 suru oi jai, Akash puja. Se age, boibo no age, na, na boibo hoye, ta dondi bamantare, side oi, siya, prarthona goro oi. Akash Mahaprabhu prarthona goro, joto joto. Se, siya, ei, 20 jon bhogoto, tin jon bhogoto. Mana, ei ta bhagwan jitto hoi, kuno hoi hoi. Puri do hoi hoi, kuno hoi. Atte atte batte atte ku, hajar hajar manuj. Ai, hajar hajar manuj jatto. Ei 20 jon bhogoto, tin jon. Ei to hoi bhagwan sorkar. Tumi do hoi, tumi do hoi hoi, tulo hoi, tulo hoi hoi. Punyo hoi bana. Ei seno koi ai bana de. Ta Biswa Santi Pagoda bo hale ne engineer ene ne hoyong da. Ikko surabo dora guri hoyong da, surabo. Surabo 245 feet obo hoyong de ai, de. Dol guri steel-o banei dibak hoyong. Ei suot amar tenga lagon, lai bakkene te dimane tulo aji doga doge. Goda ek mas tulo aji dim. Age do tulo aji dong de, aro goda gelo de tulo aji dong. Te ebarot dimmane tulo aji dim. Dimmane ja ejon, ja ajai, dimmane goda mas tulo aji dim, te goda tenga. Ja ejon, manuj jon dimmane tulo aji goda ek mas. Sot, sot ekka tenga lai bakka, surabot tenga lai bakka. Ei illa oda di pelebong. Ei temmang tummang guri arai, oda di pelebong de. Ajei sibe jate sara. Surabo ele dile dol obo de, ajol sura, begotar moddhe surabo agon tara. Begottun dol oide ele surabo. Surabo jon bojei dibong gi hoton de, uni gai gai obo don de, ui bad bagini. Ajol surabo agon de, tara agon de, ajol surabo. Biswa Santi Pagoda, mu surabo ole dol obo de. Iyen hissu no hodon de, bana building hodon de iyen. Iyen hissu no hodon de, bana building hodon de iyen. Ajol surabo hodon tara. Iyen uju uju ghor hodon de, iyen hono dol nei hodon de. Mul surabo iyen de. Te tara, tara hodon de, te amiyo raji oye surabo dibatte. Ikko onyo ham bodi toi jai, surabo dhoribong ami. Onyo hamani bodi toi dhoribo. Karon se ikko tenga nei do. O surabo dhoribong ami. Onyo hamani bodi toi jai, ui, ui je sattan dalai diye ai. Se sattan dalai diye abar. Se sattan dalai dina porendi, onyo bodi toi jai, surabo dhoribong ami. December-ot sattan dalai porendi, se dalai di jai, sini bodi toi dhoribo, te o surabo dhoribong ami. Bana surabo dhoribong ami. E jate surabo bodi jadon de, gai gai de sob kalpona gotton tara. Ajol surabo hodon de. Se dele ade manje sijure hodon de. Poran jure hodon tara. Se to dol guri bani dibong. Tara design bekkani deyon de amai. Te amattun no, je mane pojje tara sobi deyon de o. Sobi deyon de, bibhinno sobi deyon de. Jai hok ni, e se no, jate saga pa, se jadi jebo, surabo. Oi ebal bekkune sadhubad duo. Toi ikku bhabona guribo. Bhabona sari dhatu, prithibi dhatu, ap dhatu, tej dhatu, bayu dhatu. Orthat nijo iyanot madi, pani, boyer tau age. Sinire Buddho hoide prithibi dhatu, ap dhatu, tej dhatu, bayu dhatu. Ei hiyanot madi, pani, boyer tap, thai, sera jinis thai dile agotto guri. Ei sini prottek jinis udoy biloysil, onitto, Jiyan onitto, sen dukkomoy, jiyan dukkomoy, onatto, nijor mahe. Iyan jodi tor odo, mone jokka golle undi. Osuk no oi, bedi no dori, tulani no pagok, samane side side no ok, dattun no bakkon golle undi. Sokkun gom tobo jodi nijor odo. Nijor mahe boli age, sen poriborton oi. Hindi mane poriborton oi. Ei sari dhatu, Bonobhante sinire hoide agun, pani, madi boi hoide. Bonobhante amar jinis sikke diye, ei dehoan agun, pani, madi boi age. Tumi sendok guri sinte guriba, bhabona guriba. Mui suru guri dong. Ek, dui, tin. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Sādhu, sādhu. Sai goje dogi. Sai bekkune hoi pariba, idam me dānaṃ, idam me sīlaṃ, idam me puññaṃ, āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Sādhu, sādhu. Sudhi punnarthibrindo, ama ekjon pujoniyo bhikkhu songho, amar onusthan moncho tyag guribar, ami bekkune darinei, ami aro sadhubad dinei sroddha janai. Sadhu, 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 sadhu. Sadhu, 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 sadhu. Ami bekkune boi paribong. Jara icche Palasimor daitto ami ghosona guri dei, tara sei elakar dayokkun ba punnokkun tumi Akash Patribo protipokko tomare hojoli gora jar. Jara Battibo jara tulibar daitto agon, tarare hojoli gora jar, battibo ninei tulibar bebosta gori dicche. Na to, na to, ama milegun to ine. Battibo tulonor sathe sathe ama Akash Pradip danor mahattoan pat guribo. Ramaitya Sagalar Biharpur, Biharpuror, Uttor Biharpuror Malika Chakma. Mui tare hojoli gorongor, Manik Sibbarpur. Punnarthi lok, ama batibo banana oye, bekkune mon chitto uju gurinei somare hobong Akash Pradip dane mangtuan. Prothome tinbar Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa hotong. Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. আকাশ প্রদীপ দানের মাহাত্ম্য। যত যত দান আছে, আনন্দ সকল পুছে, নিস্তার করিতে জীবগণ, দয়া কর সেবকেরে, ইচ্ছা কর শুনিবারে, কৃপা করি করহ বর্ণন। তোমার মহিমা যত, তাহা বা কহিব কত, তুমি প্রভু সবার কারণ। সাগর অবধি যত, পাপীগণ শত শত, মুক্তি সবে কর বিতরণ। তুমি কৃপা কর যারে, সে জন সরে সত্বরে, কিবা স্বর্গ নির্বাণের ঠাঁই। তুমি যে চালাও যথা, জীব সব চলে তথা, তুমি ভিন্ন আর কেহ নাই। তুমি রবি, তুমি শশী, তুমি জ্ঞানী, তুমি যোগী, গদ্যরূপী তুমি ভগবান। তুমি কৃপা কর যারে, সে যায় নির্বাণ পারে, ছাড়াইয়া ভবের বন্ধন। ধর্ম পুরাণ বৃত্ত কথা, শ্রবণে অমৃত গাথা, পদবন্ধে করি বিচরণ। আনন্দ কহিল যদি, এতক স্তবন, কহিতে লাগিল বুদ্ধ প্রফুল্ল বদন। আর এক কথা বলি, শোন দিয়া মন, গোসাই সম্মুখে দীপ দিবে যে জন। ঘৃত তৈল অথবা যে দিবে মোমবাতি, যে বা দিবে তিল তৈল, শোনো তার কীর্তি। তিন কল্প থাকে সেই ইন্দ্রের নগরে, বহুবার চক্রবর্তী রাজা হইবে সংসারে। কার্তিকের চাঁদে দিলে আকাশ প্রদীপ, শতকল্প থাকে সেই ব্রহ্মার সমীপ। দিব্য জ্ঞান, দিব্য চক্ষু, দিব্য কলেবর, নরকুলে জন্মে সেই হয় সাধু নর। হীনকুলে জন্ম না হইবে কোনো কালে, চক্রবর্তী রাজা হইবে এই মহিমণ্ডলে। আকাশ প্রদীপ যে মানব তুলিবে, কোনো কালে সে জন নরকে না যাবে। অন্তকালে যাবে সেই ব্রহ্মার ভুবন, কথে কহিব তার পুণ্যের কথন। এত শুনি রাহান্তারা করে জিজ্ঞাসন, আকাশ প্রদীপ নিবে কিসের কারণ? সেই কথা বিস্তারিয়া কহ মহাশয়, তব মুখে শুনি সব ঘুচিবে সংশয়। রাহান্তাগণের এতেক শুনিয়া বচন, কহিলেন শ্রী আনন্দ কথা পুরাতন। দেবপুরে চূড়ামণি নামে চৈত্য আছে, আকাশ প্রদীপ দেওয়া সেই চৈত্য মাসে। সংসার ত্যাগিয়া যবে বুদ্ধ ভগবান, রাত্রি যবে করিলেন কাননে প্রস্থান। প্রভাতে অনুমতিরে হয় উপনীত, কাটিল শিকুর দরবারি হস্তস্থিত। হস্তে লয়ে সেই চূল ঊর্ধ্বে উড়াইল, কুসুম ঝড়ের মতো উঠিতে লাগিল। অন্তরিক্ষে থাকে তাহা দেখি পুরন্দর, সাদরে লইয়া গিয়া আপন নগর। মন্দির যোজন শত উচ্চ পরিমাণ, চূল একটি দিবারে ইন্দ্র করিল নির্মাণ। নানা চিত্র বিচিত্র করিয়া সুবদন, সেই মন্দিরে বুদ্ধকে করিয়া স্থাপন। চূড়ামণি বলে নাম বিখ্যাত হইল, যত দেব মন্দিরে নাম। অনাগামী ফল, অরহন্ত মার্গ ফল লভিয়া তখন, পরম নির্বাণ লাভ করেন ভগবান। আমার সঞ্চিত পুণ্য যাহা এখন, গ্রহণ কর সবে সর্বসত্ত্বগণ। লভিলে পুণ্য ফল কর আশীর্বাদ, অনির্বাণ পুণ্যে মম না হয় প্রমাণ। সুখী হও, সুখী হও, এই মতি করুণা। Sadhu, sadhu, sadhu. সর্বে সত্তা সুখিতা ভবন্তু। জগতের সকল প্রাণী সুখী হোক, সকল প্রকার দুঃখ হতে মুক্তি লাভ করুক। সাধু, সাধু।